muestro mi chimenea. Es el primer año que hago una chimenea. Como ven, es con puros materiales reciclados. Le puse todos los cartones que pude encontrar, ¿no? Por ahí algunas maderitas, algunas tablitas en la parte de encima de los costados para que tenga más resistencia. Y por ahí, bueno, que lo pegué con cinta. Luego le puse telas, que también era una tela blanca que tenía en casa. Los ladrillos, bueno, los que parecen en forma de ladrillos son cartones. Y por ahí ya les puse algunas guirnaldas, algunas pelotitas, la corona de viento y una bota que es las letras son bordadas, ¿no? Con una máquina especial. Y bueno, mandé a hacer para todos aquí. Y bueno, se veían botas, tenía que ser una chimenea, pues, ¿no? Mira, aquí se aprecia mi arbolito. Es también la primera vez que hago un arbolito, nunca antes lo había hecho. La verdad es que estaba muy contenta como estaba quedando. Aquí se puede apreciar que le puse 2 palos, ¿no? Para poder formar mi arbolito y quedó divino, quedó hermoso, me encantó. Y bueno, aquí unas fotitos después que ya habíamos terminado la decoración. Tanto mis hijos como yo estábamos contentas del resultado. La verdad es que es la primera vez que adornamos, o sea, como que más. Bueno, si te encantó mi video, te invito a que le des like y te suscribas a mi canal. Bye bye, gracias.